Bene data ndabaramukije amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo abane namwe mwese aho muherereye ku isi yose. Muri kumwe na Françoise Habonayo, ndongeye gushimira Imana data kubw'ubu buntu tugiriwe kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Imana ishimwe. Numva mu mutima wanje dukwiye kuganira ku ijambo ryitwa gushima Imana. Gushima, iyo umuntu ashima ni ukuvuga yuko aba ari umuntu mwiza. Umuntu adashima ntabwo ari umuntu mwiza na gato. Imana iraduhamagarira gushima, iyo igize icyo dukorera duhore tuyishima. Imana ishimwe. Nanone ijambo ry'Imana riradukangurira kwama dushima iminsi yose, igihe cyose duhore dukengurukira Imana. Mwanditsi wa Zaburi hariya 138 turasoma mu izina rya Yesu uriya mirongo itatu ya mbere. Zaburi 138 ku murongo wa mbere haravuga ngo ndagushimisha umutima wose, ndakuririmbira ishimwe imbere y'ibyitwa Imana, ndasenga ntumbereye urusengero rwawe rwera, nshimira izina ryawe, imbabazi zawe n'ukuri kwawe, kuko washize hejuru ijambo ryawe n'izina ryawe kubirutisha ibindi byose. Umunsi nagutakambiye ko waranyishuye, undemesha gusubiza intege mu mutima wanje. Imana ishimwe. Nshuti mwene data uri kurankurikira aho uri hose, ndashimiye Imana kuko Imana ikwiye bose. Imana n'urukundo, uyihamagaye wese iramutabara. Nawe ndabizi yuko yihamagaye mu bihe byinshi kandi yakwitabye mu bihe byinshi. Naho kumbure ugifise byinshi uyikeneye ko kandi ntibyobura, tukiri mu isi twama dufise ibyo dukeneye ku Mana. Ariko hamwe no kuba tugikeneye byinshi, turafise byinshi cyane Imana yadukoreye. Ni naco gituma rero ijambo ry'Imana riduhamagarira gusubira gushima, gutazira, gukenguruka. Nawe Dawidi yarabivuze, aravuga ati ndashima Imana n'umutima wanje wose. Haleluya. Ku murongo wa 3 nawe yavuze ngo naragutakambiye Mana uranyishura. Reka tuvuge wewe mugenzi uri kurankurikira, ntabyo uzi watakambiye Imana ikakwishura? Ni kimwe, ni bibiri, si byinshi? Ni byinshi. Rero nawe wige gushima Imana. Nukuri iyo umuntu ashonje ababazwa nuko gusonza, ariko akibagira iminsi myinshi yashonje Imana ikamugarukako. Canke naho iyo umuntu ahaze, hari igihe umuntu yibagira, akibagira iminsi yashonje n'ingene Imana yamwishuye. Bene data, twige gukunda Imana n'umutima wacu wose, twige kuyiha icubahiro ku byiza byose yadukoreye, twige kuyiha icubahiro muri byose, kuko icyo nico Imana idushaka ko. Nico twashiriweho kuyihesha icubahiro, twashiriweho kuyihimbaza. Imana ishimwe. Uyu munsi rero ndabafitiye inkuru numva nyene yanezereye umutima wanje. Ni igikorwa Imana yankoreye mu myaka yahera. Twari mu gihugu cy'u Burundi hano i Bujumbura. Hama rero twariko turatembera ku mugoroba, hari umushitsi yaraje kuturamutsa, tumera kandi w'umubanyi, turamuherekeza. Hari ku kagoroba tumuherekeza, turi kumwe n'umutware wanje, turamuherekeza. Hama turagaruka. Turi mu nzira turiko turagaruka rero, urabona umuntu avuye muhira kandi utagiye kure, nari nambaye ikambambiri, tumushitsa hafi, turagaruka. Turiko turagaruka rero, bene data nkunda, hanje ikintu kirandomora ku kuguru. Ico kintu kindomoye, nca numva nyene, nca ndashibura ukuguru, ndavuga ngo Yesu we, ndashibura ukuguru. Ndagushibuye, urumva sinamenya ngo ni giki, kubera hari amatara ntiyabona neza hasi. Hama rero turashibandanya, turashika muhira. Dushitse muhira, numva kwa kuguru kutanguye gusasata, kukaguma gusasata. Ariko sinigeze menya ngo ico kintu kindiye ni giki, ariko nikanze ngo ni inzoka. Hama rero
twari twarize ngo none ngo ukomowe n'inzoka ngo ikintu ca mbere ngo ucukora ngo ucugenda urondere hariho akabuye kirabura kitwa ngo pierre noire ngo gashize ko ngo niba ari mu bumara bw'inzoka ngo gaca gafata. Twebwe rero turagenda hari mu banyi yari agafise, turagenda turakamwaka dushira turatembagaza aho hantu yagiye, ariko ka kabuye ntikafata karakoroka. Rero cha twibaza tuti nta ngorane rero ngira ngo sinzoka sinzi carico. Hama rero uko umwanya wahera niko numva ubumara buduga muri kwa kuguru buduga. Nanje rero ntangura nibuka ijambo ry'Imana rivuga ngo tuzokandagira inzoka na scorpion ngo kandi ngo ntaco zizotugira. Ndavuga rero nti mw'izina rya Yesu iki kintu candiye, niba ari inzoka mw'izina rya Yesu fasha ubumara, nta na kimwe mwabumara mwe mungira mw'izina rya Yesu. Eka nyine ndasenga. Hama rero ariko uko kanya gahera bikaguma biduga gushika naho ubumara buragera ku rurimi. Abahanga sinzi bavyige bavuga ngo bumaze kugera ku rurimi buba bugeze ari gatoya bugashika muri cerveau, kandi bushitse muri cerveau ngo copfa, niko numvise bavuga. Ariko nanje bwagarukiye ha ku rurimi. Bugeze ku rurimi numva ururimi rurameze nk'ururemereye, hamwe nyene numva umenga ntushaka kuvuga, numva umenga ururimi guzuye akanwa. Yesu we, ndagenda kuryama. Ngiye kuryama mu gatondo, hamwe umuntu avyuka ukuguru kurananira gushira hasi, kuko ndakugize gutya numva umenga n'umuriro noneho ushwaye. Naguma ngifite tendance yo kugira gutya kugume guhagaze gutya. Ndibuka ico gihe Imana ishimwe narashoboye kugenda kwa muganga. Shitse kwa muganga mu gatondo urumva. Hama rero ndababwiye ko nariwe n'inzoka baciye bancisha imbere y'abandi bose barandenganya, bari imbere ndabarengana. Bobo biyumvira ngo niho nkiribwa niyo nzoka, kumbe nararanye ubwo bumara. Bene data bakunzi, mwumva ico gitangaza Imana yankoreye. Abaganga baratangara, ntibumva banguma bambaza ngo bibaye ngo haheze umwanya ungana gute. Bimbaza ko ariho bikiba, kuko bavuga bati mu mwanya mutoye wowe urapfuye, bumara buraduga urapfa. Baca bakora ikintu cyo kwegeranya bwa bumara, baca bantera urushinge begeranye bwa bumara. Uwo muti wegeranye ubumara rero ubwegeranije ubwegeraniza hahandi yandomorera, haca hamera nkaho umenga ni ikintu c'ikivyimba kimeze gutya. Hama rero ca kivyimba baca baragisatura, ubucafu babukurayo. Ndiko ndavuga iyi Imana ikomeye, nashoboye kuryamana ubumara bw'inzoka bugaca nkaja kwa muganga ndi muzima. Yesu nashimwe, yadukoreye vyiza vyinshi. Ico ni gitangaza navyibutse ndavuga nti Imana warakoze. Kiriya gihe nari ngiye gupfa kandi vyari biheze, ariko Imana yo mwijuru irantabara, Imana yo mwijuru irankiza. Haciye imyaka myinshi, Yesu nashimwe. Umviriza Dawidi yaravuze ngo naragutakambiye nguri mwijuru uranyumva. Imana nishimwe. Ku murongo wa 3 ngo umunsi nagutakambiye ko waranyishuye, ngo undemeshesha gusubiza intege mu mutima wanje. Nandi cyamfashije, nashize intege mu mutima, nizeye ijambo ry'Imana rivuga ngo naho ngo tuzonywicisha ntajo kizotugira, ngo naho tuzokandagira inzoka na scorpion ntaco tuzoba. Nukuri iryo jambo ryaransubijemwo ivyizigiro, numva ntireka ndabe nibi by'ukuri ijambo ry'Imana ari ukuri. Nca nsanga nukuri. None rero bene data, namwe musubiza amaso inyuma, muraza gusanga Imana yaraserutse mu buryo bukomeye, mbere no mu byo muba mwaranibagiye. Ariko uyu munsi wibuke, nta kintu kibabaje nko kwibagira, ukibagira ivy'Imana yagukoreye. Igihe mumaze kwibagira, uba uriko uratakaza ibintu vyinshi, kuko n'ikindi gihe hazoza ibindi bintu bikomeye tuzokwibuka ko ushobora kubivamwo. Ariko igihe wibuka umenye uti ya Mana yakora biriya, n'uyu munsi niyo tukiri kumwe kandi niyo ishishikara kunzigama. Bene data, ndashimiye Imana Data wa twese wo mwijuru ahoraho, yankijije ico gihe ngashobora kuba uyu munsi nkiriko ndavuga izina ry'Imana yacu. Kristo Yesu nashimwe, Kristo Yesu nashigwe hejuru.
nawe nshuti nkunda umwizere n'umwami Yesu. Ijambo ry'Imana ni ukuri, ukazongera ikikugoye hagarara ku ijambo ry'Imana, vuga uti Imana se wavuze gutya, Mana ijambo ryawe si ukuri vuga, hanyuma uzobona ibitangaza. Nibutse na wa murongo wo muri Zaburi 50 ku murongo wa 15 haravuga ngo iki? Zaburi 50 ku murongo wa 15 haravuga ngo uzunyambaze ku munsi w'amagorwa nzogukiza, nawe uzompeshe icubahiro. Imana ishimwe. Aha naho ngo twambaze Uhoraho ku munsi w'amagorwa, wambaze Imana. Mwene data, ku munsi bikugoye pfuka mubarira Imana, kandi niwamara kubarira Imana wizere, umvuga uti ndagushima Yesu kuko nakubwiye kandi wabyumvise. Haleluya. Ijambo ry'Imana yatubwiye ngo niwabibarira izokumva, ngo kandi niyamara kukumva ngo nawe uzoca uhindukira uyiheshe icubahiro. Amen. Uhindukire uyiheshe icubahiro. Ni Imana yadukorera, mugabo natwe nahacu kuyishima no kuyitazira no kuyivuga ububasha bwayo n'inkomezi zayo. Imana ishimwe ntiri kure y'umuntu n'umwe. Imana ishimwe ntiri kure yawe mugenzi. Imana ishimwe iri kwirakumva n'ivyo urimwo data apfa kuyibarira gusa, kandi wamaze kuyibarira wizere. Ndagomba kubwira bene data, wabwiye Imana hagarara wizere, uvuga uti ndagushima Kristo Yesu ko nakubwiye kandi wabyumvise, kandi uhagarare uvuga uti ndagushima mwami ko wabyumvise, ndagushima mwami ko uzobikora, ndagushima mwami ko inyishu iri mu nzira, ndagushima ko isaha n'isaha iyo nyishu iza kunshikira. Urakoze mwami Yesu. Niwaguma ukora uko Satani ntazoronka haguca, kuko kenshi Satani ni nyamwihebuza, agutera kwihebura, agutera kuvuga ngo Imana wabwiye ntiyumva, agutera kuvuga ngo abandi Imana irabumva ariko wewe nturimwo. Ariko ndakubwira ngo uri umukunzi wa Kristo, yibarire hamurindire. Haleluya. Aka kantu ko kwizera numva no gashimikira ko cyane, kugira ngo mbwire bene data, wabwiye Imana icara utekereze kandi ushime kandi urindire. Erega Imana si umuntu ngo yibagire, kandi Imana si umuntu ngo ikehanirwe ngo ivuge ngo ntavyo mfise. Oya, rero wayibwiye hagarara ngaho urindire, kandi niwabona hariho ibindi yakoze naho itarakwishura ivyo, upfukamishwe no guha icubahiro Imana kuri vya bindi yakora. Upfukamishwe amavi no gushima Imana kuri vya bindi yagukorera. Uvuga uti Imana ndagushima, niba hariho umuntu uzi yagukoreye ivyiza, upfukama uti ndaguhimbaza Mana kuko waciye muri naka akangirira neza. Nawe Yesu ndagusabye uce no mu bandi nawe umuhezagire kuko yangiriye neza. Uheshe umugisha mwene data yakugiriye neza. Nibagira umutima mwene wo guhesha umugisha abandi, uzoba wirukanye vya biba byo kwidodomba, uzoba wirukanye vya bintu byo kuvuga ngo naka ntanyibuka, naka ntangira gute, kandi ibyo nabyo ntaco byogufasha. Ariko ufata umwanya uti Mana ndagushima, naka umunsi umwe yarangiriye neza, Mana ndagushima umuhezagire, Mana waraciye muri naka nkorera kino, Mana nushimwe umuhezagire. Muri wewe uzoba uriko uragira neza, kandi ubwami bw'Imana buzoza bwishane nawe, kuko Imana iba mu mashimwe, iba mu mutima ukeye ushima Imana. Haleluya. Aho niho data yibera. None rero ntukirukane Imana kubwo kwidodomba no kuvuga amajambo atariyo, kubera ubukene, kubera inzara, kubera ingwara. Oya, ivyo nubirengane uhagarare kuri vya bindi bikomeye yagukoreye, kandi n'ivyo navyo urimwo bizorengana utanabizi. Yesu nabahezagire. Mwari kumwe na Françoise Habonayo. Inomero za telefone ni +46 768 0065 46. Imana y'ububasha ibahezagire. Iyi shene muriko ni shene Habonayo, mwanditse n'indome nkuru Habonayo. Imana nibaha umugisha. Amen. Haleluya.